podemos ver que ahí adelante nos lleva a la delantera una Nissan Urban Busito, y este es un camino que vamos subiendo una montaña inclinada de unos 30 grados más o menos. Pues aquel no tiene turbo, seguramente casi la mayoría de esos no trae turbo, pero trae un sistema Common Rail. Pues la mía es rápida también porque le hemos mejorado algunas partes, como ustedes han visto en los videos. Y usted me dirá, ¿en qué videos? Bueno, tenemos ahí cerca de 400 videos que, para que usted sepa cómo mejorar la potencia, mírelos todos. Podemos ver, muchos de nosotros pensamos que debemos revolucionar enormemente el motor diésel para que tenga velocidad, pero no es así. Yo aquí lo llevo en 2000 revoluciones a 2000 RPM y va muy bien, ya que su mayor torque lo adquiere de 2000 a 2500 revoluciones. Se nos quiere alejar subiendo esta montaña, no crea que es una carretera plana, ya puede ver el horizonte a la derecha, que es una montaña enorme, y la pudo ver al inicio también. Entonces vemos que no podemos darle alcance, pero ¿qué pasa con esa Urban que va tan rápido? Bueno, ha de ser turbo seguramente, además que es unos 17 años más nueva que la de nosotros. La de nosotros es un sistema mecánico, la bomba es semielectrónica, pero los inyectores cada uno son mecánicos, no son electrónicos. Entonces la de ellos sí, la de ellos es un sistema Common Rail de bomba de alta presión, y por eso vemos la diferencia, pero no nos ha dejado atrás. Tenemos un guerrero, un luchador, un Kia, iba ahí por ahí, que esto lo usan mucho en mi país para trabajo, son muy fuertes, muy buenos. Y pues como les decía, nuestro vehículo es un motor de 4 cilindros turbo, y por acá encontramos un 2.8 Toyota. Es un maravilloso auto, pero más para montaña. El mío es hecho para montaña y también para pista, aunque en pista, en carretera plana, no me pongo a competir o a decir que tiene la máxima velocidad, porque el límite, por ejemplo en quinta, ya rápido el límite es unos 120 más o menos. Entonces estamos probando solo lo que es la potencia cuesta arriba, o sea, en pendientes hacia arriba. Y es de lo cual quería hablar, que mi vehículo en ese sentido sí tenemos muy buena estabilidad. ¿Por qué razón? Porque la distancia entre ejes es amplia, o sea, nuestro vehículo es ancho, tiene bastante anchura. Entonces por eso es uno de los factores con los cuales sentimos que es mucho más estable que los pickups, por ejemplo, o como otros vehículos. Así que por acá nos ha rebasado un Isuzu, un pickup diesel, sistema Common Rail, también electrónico, como el anterior, como el Urban, que nos ha dejado atrás. Y va también una CRB, los cuales ellos dos no quieren ninguno perder, ya que el hombre, por su naturaleza, es bien competitivo. Y ahí vamos nosotros, que vamos a acelerar más y más nuestra Patrol, porque tampoco me quiero quedar atrás oliendo el polvo. Y ahí vamos, en las curvas hay que calcular bien la estabilidad de su vehículo, ya que cada vehículo es diferente. Por allá van, todavía lo podemos ver a la distancia, que van casi al mismo tiempo, pero acá nosotros vamos ya más adelante, adelantando un poco, y vamos rebasando lo que es esta rastra. Vamos otra vez a subir aquellas montañas que ven ustedes allá al fondo, al horizonte, y pues ya vamos una buena potencia, se puede decir, para un turbo diésel pesadísimo como es el de nosotros. Y acá tal vez pudieron escuchar, tuvimos un jaloneo. Este jaloneo, ¿qué pasó? Que yo les voy a estar diciendo en otros videos, en el
próximos que haremos ya esta semana que viene. ¿Por qué se da este jaloneo? ¿Por qué se nos dio este jaloneo? ¿Y por qué, cómo lo evitamos? ¿Cómo lo corregimos? Ya que solo me lo dio 2 veces en ese viaje, y ya después, como lo corregimos en el camino, no volvió a molestar. Así que seguimos subiendo esta cuesta inclinada, y hago énfasis en el jaloneo porque en los diésel no es muy común que haya jaloneos, no es muy común como en los gasolina, que en los gasolina puede ser una bobina, puede ser algo de corriente o algún sensor como el TPS o el MAP. Bien, aquí vamos subiendo esta gran pendiente, esta montaña, y vemos que obviamente la velocidad tiene que reducir, pero nosotros vamos en cuarta porque tenemos una buena potencia. Ha funcionado lo que le hemos hecho a este motor, ya sea lo que es en la bomba de combustible, ya sea lo que es en la toma de aire, que me mejoró mucho, y la calibración o el cambio de pastillas que hice para dejarlos a la medida. Dejé estas pastillas de las válvulas, me refiero a la medida, para que obviamente tenga una mejor respiración el motor, tanto de admisión como de escape, recordando los 4 ciclos que son admisión, compresión, potencia y escape. Y esto depende mucho de las válvulas, ya que la compresión, si tenemos bien asentadas las válvulas, lo cual es un trabajo que hice muy bien, que realizamos muy bien en el overhaul, en la reparación de este motor, entonces tenemos una buena compresión. Sentimos que tiene buena potencia, ustedes podrán ver, allá miramos que están los picos de la montaña hacia arriba, y toda esta potencia obviamente se siente mejor si andamos bien el turbo. Por eso he subido aquí. Ya vamos en una parte plana y veo que reduce la velocidad de esta maquinota. Este vehículo, que es muy actual, es un 2019 posiblemente, y nos aprovecha de pasarnos un Ranger Diesel, un Ranger gasolina V6, y este yo creo que es que va escoltando a este furgón, esta pickup diesel que acabamos de rebasar, por eso va lento. Pero aquí ya vamos en cuesta abajo, vamos bajando la otra parte de la montaña, y pues usted puede ver, lo dejamos en neutral. Qué rico se escucha el motor, ¿verdad? Se escucha muy bien el motor. Bueno, eso es porque está bien ajustadito, está muy bien. Y usted dirá, ¿lo dejó en neutral? ¿Es correcto dejarlo en neutral, sí o no? Pues está abajo. Bien, si usted va cargado, no es muy bueno dejarlo en neutral, pero si no va cargado, lo puede hacer periódicamente, ya que si lo hace mucho tiempo se va a calentar el freno por solo usar el freno. Aquí vamos tras esta Ranger V6, yo sé que es más rápida posiblemente, pero vamos en cuestas. Aunque sea muy pesado para los conocedores de estos automóviles, saben que generalmente o naturalmente muchos de estos andan bien lentos. Aquí nuevamente no dejando que nos pase, le hemos rebasado a la Ranger V6, pero por acá nos detiene un turismo y aprovecha de pasarnos nuevamente. Tenemos que alcanzarlo, tenemos que pasarle. No puede ser que nos avergüence frente a nuestros suscriptores. Déjate pasar, Ranger, vamos por ahí. ¿Qué van a decir nuestros suscriptores? Que nuestro auto no corre. Bueno, aquí vamos pasando un pequeño turismo, que son buenos, obviamente va en el sentido que no debe ir, ya que el carril lento es el de la derecha, así que eso corrijan ustedes también, amigos, si alguno tiene ese tipo de costumbres, es como consejo. Pero nosotros tenemos un auto que le hemos hecho unas mejoras y vemos que realmente sí se puede comparar con uno de estos autos. Vamos en una curva,
posiblemente aquí le pase, ya que él reduce mucho en las curvas porque es un pick-up más liviano de la parte trasera y evita que le derrape. Aquí encontramos un hermoso Isuzu KB. Para los que han andado este vehículo, son bien ricos de andar, son de trabajo, son vehículos fuertes y no son lentos tampoco, son algo rápidos. Saludamos a cada uno de nuestros suscriptores siempre que nos escriben, que nos saludan, que nos motivan a seguir haciendo videos. Y pues, como notarán, tenemos esta vez el sonido del turbo, el sonido del motor, que así nos sugirió un amigo, poniendo un micrófono adentro en el motor, no adentro del motor, sino que bajo el tono, obviamente. Y por acá miramos esta hermosura, este carrito pequeño. ¿Cuál es? Díganme ustedes. Me parece que es un Milito, creo, Toyota 1000. Miren esa hermosura, todavía anda corriendo y es año como 70 y algo. Pues como les decía, usted no se deje engañar cuando le dicen, sí, mantén tu motor diésel muy acelerado, entre unas más de 3000 o 4000 revoluciones. Te dicen, no, en este vehículo yo he adquirido la mayor potencia, voy entre 2000 y 2500 revoluciones. Híjole, y nos ha pasado un Amarok. El Ranger me alcanzó a pasar y ahora es un Amarok cuesta arriba. Miren cómo va de rápido. ¿Pero por qué? Algunos dirán, ¿por qué? Si es un diésel también. Ah, bueno, hay muchas diferencias. Posiblemente es un año 2017. Tenemos un sistema biturbo, o sea que usa dos turbos. Así que por acá vamos, amigos, y este vehículo es un biturbo, este es un Amarok, que es muy veloz. Justo cuando yo quiero rebasar al Ranger, pasarme a la izquierda, siempre ustedes, si andan en motocicleta, anden encendida la luz, porque miren, casi paso al carril. Pues les decía que aquí tenemos un taxi, puede ser va lento porque obviamente cuando llevas pasajeros no puedes ir más rápido. Y por acá queremos rebasar y aprovechamos la curva, que tenemos más estabilidad obviamente, que tenemos un bloqueo de diferencial. De nosotros ya tiene bloqueo de diferencial obviamente, por eso también le ayuda mucho a la estabilidad, aunque puede ser que le quite algo de potencia, porque las dos ruedas tienen que girar al mismo tiempo si tiene el bloqueo. Una pendiente bien hacia arriba, bien alta. Recuerde que un biturbo es diferente a un twin turbo. Bien, amigos, aquí vamos ya terminando la cuesta, entonces ninguno de los dos, bueno, posiblemente él me gana, pero por poco, casi nada, ya que ya subimos la cuesta, entonces por ahí ya hemos terminado. Aquí vamos subiendo un poco, unos 10 grados, una cuesta. Vamos a rebasar este camión también, o adelantarlo más o menos. Y pues, amigos, para que usted pueda mejorar siempre la potencia, siempre inicie por cambiar los filtros, porque teniendo filtro de aire sucio, teniendo filtro de diésel sucio o con agua, entonces hay problemas en el funcionamiento del vehículo. Obviamente los sistemas como el Rey puede ser que anden hasta en 3000 revoluciones, anden funcionando 3500, pero no exceda de revoluciones su motor si quiere que le dure el turbo y el motor.
carretera encontramos una hermosa Frontier, nueva y todo, de verdad, muy linda. Obviamente van haciendo fila porque va un vehículo lento por el carril equivocado, por el carril izquierdo, ya que el carril izquierdo es el carril más rápido. Y pues seguimos tras esta camioneta que va rápida. Aquí solo tenemos posiblemente unos 5 grados de inclinación, no es mucho. Acá encontramos la CRB, la nueva. Una de ellas trae motor turbo, un motor 1500 pequeño, y la otra es más grande el motor, pero obviamente esta estaba cargada, entonces por eso que hemos logrado rebasarla, porque sabemos que son mucho más rápidas, son grandes ligas. Aunque el que tuve era automático, prefiero el Honda Fit mecánico. Y por aquí adelante vamos en carretera un poco inclinada, unos 5 o 10 grados, no es mucho, pero nos ha pasado un vehículo que es igualito al Hiace, es igual, es idéntico al Toyota Hiace, pero que pasa que tiene otra insignia de otro vehículo. No sé por qué realmente, no sé cuál marca sea, pero usted sabe que ahora se unen las plataformas para compartir sus motores y toda su estructura, y solo le ponen la insignia de otro, pero es como que sea un motor turbo diésel 2.5 de Hiace, que va muy rápido, por cierto. No puede ser que nos deje abandonados, aunque sea unos 17, 18 años mayor que nosotros, o sea, más nuevo. Este vehículo es como 2019 más o menos, y le escuché que tiene un buen turbo cuando pasó a la par mía. Así que esperamos más adelante a tener más despejada la carretera, y por acá yo creo que ya lo iremos logrando. Vamos, ahí lo vamos a obstaculizar esos vehículos, podré rebasarlo. Híjole, pero no deja. Es competitivo, justo los que trabajan en transporte público son muy competitivos. Vamos a rebasarlo por la izquierda, no, él se pasó a la izquierda, entonces vamos a la derecha. Vamos. Yo aceleré antes, puede ser que tenga ventaja. Bien, subiendo una pendiente casi de unos 12 grados. 10. Hemos rebasado, por fin. Bueno, ya sé, algunos dirán son cosas de niños. Ya para llegar a nuestro destino, amigos, encontramos esta motocicleta, la cual le ayudamos alumbrándolo por lo menos una media hora para que él pudiera guiarse, ya que no tenía buena luz, usted pudo ver. Entonces con la luz de nuestra camioneta en esta carretera que está llena de baches y que es difícil de manejar, lo pudimos alumbrar, ya que era un señor que traía una motocicleta de esas viejitas. Entonces nos sentimos, la verdad, muy complacidos en ayudarlo, aunque tuve que reducir mucho mi velocidad, pero eso también le sirvió a él para llegar
en nuestra troca. Aquí está nuestra troca por si quieren conocerla, verla. Y pudimos llegar a visitar a mi papá a su pueblo. Saludos, compartan los videos, les saludan aún. Ahí pueden ver por la dirección de la llanta abajo del foco que ese ya no es un faro, sino que es una toma de aire. Acá la podemos ver. Esa es la toma de aire que yo siento que me mejoró un 50% la potencia, entre otras cosas que le he hecho. Bye bye.